Jalaseen on kole asi. Räägin sulle kohe, kuidas jalaseent vältida või kui sa oled selle juba saanud, siis kuidas sellest vabaneda. Tegelikult ei pruugi seen üldse rünnata ainult sinu jalgu. Kui sa oled keegi, kelle käed on pidevalt veega kokkupuutes või näiteks kannad väga palju kummikindaid, siis võib seen tulla hoopis sinu kätte ja sõrmede peale. Seen tuleb naha peale seal, kus on soe ja niiske keskkond. Seega, kui sina endale seent ei taha, siis hoolitse selle eest, et sinu jalgade ja kätte ümber ei oleks pidevalt sooja ja niisket keskkonda. Näiteks kanna lahtiseid jalatseid, ole üldse palja jalu kui võimalik ja vaheta sageli sokke. Üks koht, kus ei tasu palja jalu olla, on avalikud tuširuumid. Seal on põrand kogu aeg niiske ja soe ning seenerakud lausa varitsevad sind seal. Parem kanna midagi jalaotsas. Või kui sa siiski oled seal paljajalu kõndinud, siis puhast oma jalad pärast mõne seenevastase ainega ära. Tüüpiliselt saab jalaseen alguse varvaste vahelt. Kui sul tuleb kusagilt jala pealt natukene nahka maha, siis see ei ole veel põhjust paanikasse minemiseks. Aga kui see koht on varvaste vahel ja sellega käib kaasas sügelus ning natukene ebameeldiv lõh, siis on üsna tõenäoline, et oled endale tõesti saanud jalaseene. Jalaseene ravimise puhul tuleb silmas pidada, et samal ajal kui sa seda ravid, ei laseks sa peale tulla uuel seen nakkusel. Seega see sama jutt, mida me enne rääkisime ühiste tuširuumide kasutamise kohta, ole seal ettevaatlik ja samamoodi desinfitseeri oma jalatseid ning vaheta sokke väga tihedasti. Jalaseene puhul tuleb vahet teha sellel, kas seen on nakatunud nahka või küünt. Küüneseene ravimine võtab tavaliselt rohkem aega kui selle naha peal oleva seene ravimine. Nimelt on asi selles, et me võime küll küüne peal selle seene elutegevust pärssida, aga küüs tervikuna ei parane kiiremini, kui uus ja terve küüs peale kasvab. Seega mõtle ise, kui aeglaselt sinu küüned kasvavad ja kui kaua aega võib minna raviga, kui sul on näiteks pool küünt nakatunud. Kui sul on nakatunud päris mitu varvast küüne seenega ja sinu majanduslikud võimalused on piiratud, siis sa võid mõelda selle peale, et ravida kõigepealt oma küüned ühel jalal. Sellega tagad sa, et ravimi pudel, mis kipub sageli olema üsna väike ja üsna kallis, et sellest päriselt jagub, et esimese ilminguid näha. Kui sa väga paljudele erinevatele küüntele seda korraga paned, võid juhtuda, et sul saab lihtsalt ravim enne otsa, kui üldse esimesi ravitulemusi näha on ja siis ei ole motivatsiooni enam jätkata. Tundub, et see asi ei töötagi. Kuna seenerakke ei ole silmaga näha, siis ühtlasi tasub silmas pidada seda, et kui sa seent ravid, siis jätka ravi natukene aega ka pärast seda, kui sul sümptomid tegelikult juba kadunud on. Kas sa teadsid, et oleme selliseid videosid teinud päris palju? Vaata meie kanalil ringi. Võid leida nii mõndagi kasulikku mõne terviseprobleemi lahendamiseks või ennetamiseks.